Selam arkadaşlar. Zannedersem ki herkes stresli bir hayat yaşıyor ama o stresin biraz yönetiminin farkında değiliz. Bu sebeple de diş sıkıyoruz. Bakın sevgili asistanım Serra bana ilk iş görüşmesine geldiğinde kendisine ne söylemiştim? Diş sıkıyorsunuz demiştim. Evet. Bunu nasıl anlıyoruz diye yorumlayacak olursanız döndürelim kendisini. Bakın kasının büyüklüğünü, hacmini gösteriyorum size. Bir de sık bakalım. Bakın nereye kadar uzandığını da gösteriyorum. Bu ancak normalde şöyle daha bakın. Ben sıktığımdaki tensi gördünüz mü, gerginliği? Buna biz masseter kası hipertrofisi yani masseter kasının büyük genişlemesi olarak adlandırıyoruz. Ve ancak kuvvetli çiğniyorsanız, bol sakız çiğniyorsanız, geceleri farkında olmadan diş sıkıyorsanız, konuşurken bile farkında olmadan diş sıkanlar olabiliyor. Dolayısıyla bizim bu kasa botoksla müdahale etmemiz gerekiyor. Bugün de ona alergen botoks kullanacağım. Artı hastamın kulak önü, sık bakalım. Birazcık burada da var. Temporal dediğimiz bu bölgesi, sık bakalım. Bakın burada da var. Buralarını da kontrol etmem gerekiyor. Çünkü hasta buraya kuvvet verirken aynı zamanda diğer bölgelerindeki kasları da sıkabiliyor. Ve orada da baskı tarzında, gerilim tipi tarzında ağrılar hissedebiliyor. Bu size bir, medikal olarak bir fayda sağlasa da işte ağrı yönetimi, 2, estetik olarak yüz inceltme gibi, 3, diş hekimliği açısından da diş kırma, diş törpüleme gibi gene medikal bir fayda sağlıyor. O yüzden çok daha yüksek bakiyelerle dişlerinizle uğraşmak yerine 6 ayda bir gerekirse masseter botoksunuzu tazelettirebilirsiniz. Ama bu demek değildir ki 6 ayda bir diş hekiminizi mutlaka ziyaret ediniz diye tembihliyorum sizlere, biliyorsunuz. Hadi bakalım yapalım birlikte. Evet. Şimdi bakın. Masseter botoksunda ortaya çıkan problemlerden bir tanesi biliyorsunuz da gülüş bozukluğu. İleri problem olarak ağızdan salya gelmesi, ağzı tam kapatamamak ya da konuşma bozukluğu yaratmak gibi. Bunun sebebi en çok hastalarımızda şunu görüyoruz. Sık bakalım. Bakın hastanın buraya kadar masseterinin uzandığını görüyorum. Oraya botoks yapmam gerekiyor. Ama şu bölge tehlikeli bölge. Burada özellikle iç kısımda risorius dediğimiz ince bir kasımız var. Eğer ki hekiminiz risorius kasına masseter botoksunu kaçırırsa işte o zaman diğer dediğim problemleri yaşar hale geliyorsunuz. Ya da boynun altına platisma dediğimiz bu bölgede şuradaki noktaları da, köşenin birleşim noktalarını da yapmamız gerekiyor. Ama çok fazla boyun kasına kaçacak olursa da siz de yine aynı şekilde nasıl söyleyeyim, buradaki hareketlerinizi hissederken çok donukluk hissedebilirsiniz. Çiğnemenizi iyice yapamıyor gibi hissedebilirsiniz. O yüzden yine her zamanki gibi ehli ellerce bunu yaptırmanızın birçok önemi var arkadaşlar. Sık bakalım. Gevşet. Sık bakalım. Gevşet. Sık bakalım. Gevşet. Sık bakalım. Gevşet. Sık bakalım. Sık bakalım. Gevşet. Sık bakalım. Gevşet. Bir daha sık. Gevşet. Bir daha sık. Gevşet. Bir daha sık. Gevşet. Sık bakalım. Gevşet. Sık bakalım. Gevşet. Sık bakalım. Gevşet. Tebrikler. Bazen de böyle noktalara dokunuyorum ya arkadaşlar. İşte doz ayarı yapmanın şöyle bir önemi var. Her kasınızı aynı kuvvetle sıkacaksınız anlamına gelmiyor. Ezbere işte 20 ünite oraya 20 ünite oraya gibi bir doz ayarımız yok. Gördüğünüz gibi noktaların arasındaki mesafeyi, nereyi daha kuvvetli kullandığını iyice palpa ederek anlayıp ve bu palpasyonla birlikte de doz ayarı yapıyoruz.
O zaman da simetri de sağlamış oluyoruz. Mesela bazı hastaların bir tarafı, şimdi Serra'nınki çok benzer, iki tarafı da %95 benzerlik var. Ama bazı hastaların bir tarafında işte çok daha geniş bir masseter görürüz, diğer tarafı çok daha sönük görürüz. Tek taraflı da yapmak zorunda kalabiliriz. Ama hasta diş sıktığını da belli edecek bulguya sahipse gene iki taraflı yaparız. Belki oraya X dozu atıyorsak diğer tarafa 3X dozu atmamız gerekebilir. O yüzden bu işlerde yine söylüyorum, the best olabilmek adına ezbere yapılmaması lazım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.